سلام به شما عزیزان، من شبان مانی هستم و شما رو به یکی دیگه از برنامه‌های تعلیماتی کالج حیات نو خوش آمد میگم. امروز سوژه درسیمون رو در مطلب درک اساس نبوت در عهد جدید ادامه میدیم. To understand the prophetic in the New Testament. معلم عزیز ما شبان پنیا، خوش آمدید. Welcome. Thank you. Thank you. خیلی سوژه های مختلفی رو با هم دیگه مرور کردیم درباره قضاوت خدا. We talked about the God's judgment که بتونه معیار جدید فکری در مورد عهد جدید بده، چون در عهد قدیم معیار نبوت قضاوت بود، ولی در عهد جدید این قضاوت نیست بلکه دل پدر هستش. بعد درباره طرز فکری جدید، هویتی جدید و مکاشفه صحبت کردیم. بعد به همین شکل درباره سوژه این که اصلا اساس عهد جدید در نبوت امید دادن هستش و بعد درباره خود کلام صحبت کردیم و امروز هم در ادامه تعلیمات کلام در اشعیا 55 Isaiah 55 ادامه میدیم. So we're continuing our study on dabar, which is the Hebrew word for word. و در مورد کلمه دوبار که در عبری یعنی کلام خدا تعلیم میدیم، باز مکاشفه میکنیم. So whenever we read the word of the Lord, we're reading the dabar of the Lord. وقتی که میگیم که این کلام خدا، داریم میگیم the dabar of خداوند، یعنی در عبری یعنی دوبار. And so we talked about how this is a word that carries power to accomplish what's been spoken. کلامی است که قدرت داره که آنچه که صحبت شده یا بیان شده رو به انجام برسونه. That it empowers the listener, whoever is receiving it. و قدرت میده به اون که شنونده هستش. And that it's a word that the example we use is that the word picture is that it's a container. و یک تصویری که میخوایم از این کلمه داشته باشیم مثل یک دونه لیوان یا یک چیزی هستش که میشه توش چیزی رو ریخته. And within the container is everything necessary for the word to be fulfilled. و to explain that to me a little bit, yeah. So the word of the Lord is a container that has within it the power to fulfill what's being spoken. Okay. کلام خدا مثل یک لیوانی هستش. حالا اگه میخواد تصویری داشته باشید که میتونه تمام محتویاتی که نیازه که بتونه اون چیزی که کلام میگه رو به انجام برسونه در اون الان قرار گرفته، در اون لیوان قرار گرفته. It is not an empty word. یعنی چیزی تهی و خالی نیست بلکه پره. It empowers you to actually accomplish what has been spoken. و در واقع قدرت این رو داره که آنچه که شما میشنوید رو به عمل یا به انجام برسونه. I remember times where the Lord would give me a prophetic word for somebody. بعضی وقت خداوند یک کلام نبوت به من میداد درباره یک شخص دیگه. And in their mind it was way too big. و در فکر و افکار شنونده این کلام خیلی بزرگتر از توانایی و حد فکرشون بود. And in their mind they're thinking you have the wrong person. و در فکرشون میگفتن که با آدمی اشتباهی داری صحبت میکنی، من اون آدم نیستم. I could never do that is what they think. من نمیتونم اون کاری که تو میگی من انجام برسونم. Well, that might have been true before. امکان داره که این حقیقت داشته باشه در گذشته. But it's not true now. ولی الان دیگه این حقیقت نداره. Because the word of the Lord actually awakens something inside of you. چون کلام نبوت در واقع چیزی که در شما نهفته است و خوابه رو بیدار میکنه. The prophetic word awakens impossibilities. در درون شما کلام نبوت غیر ممکن ها رو امکان پذیر میکنه. But the prophetic word also begins to reveal what's been inside of you that you never saw. و در آن واحد کلام نبوت در درون شما چیزهایی که آشکار نبوده برای شما در گذشته رو برای شما آشکار میکنه. It's like the woman at the well. مثل همون زن سامری که در کنار چاه بود. In John chapter 4 when Jesus is talking to the woman at the well. در یوحنا فصل 4. And he begins to uncover all of the treasure that's inside of her. و در واقع تمام اون گنجینه که در درون این زن هستش براش آشکار میکنه عیسی مسیح. And she says, I perceive you're a prophet. من درک میکنم که تو نبی خدا هستی. اون زن میگه. And what's the result? نتیجه و محصولش چیه؟ She brings the entire village to Jesus. تمام دهکده رو به حضور خداوند میاره. She never would have thought this in her own strength. هیچ وقت تصور این که این قدرت رو قبلا داشت که نمی‌کرد. Why is she going to the well at noon in a desert? چرا در زمان وسط ظهر در صحرا داره به چاه میره؟ Because of the shame of her past. به خاطر شرم. She's a woman. زنه. She's a Samaritan. سامریه.
And she's had a very questionable past. و زندگی بسیار گناه‌آلودی داشته. So she has all these things against her. تمام اینها بر ضدش قرار But you know what I گرفتن. love about that story? ولی میدونی چه چیزی درباره این داستان خیلی ازش لذت میبرم و چی دوست دارم؟ Where nobody else would have given her the time of the day. وقتی که هیچ کس دیگه بهش هیچ توجهی نمی‌کرد، Jesus waits for her at the well. عیسی مسیح منتظرش میمونه در کنار چاه. He even sends the disciples away because he knows they will not receive her. حتی رسولان رو میذاره برن چون میدونست که رسولان این زن رو نمیپذیرفتن. Jesus waits for a woman that society has rejected. مسیح دنبال یک زنی میاد که اجتماع اونو طرد کرده. He waits for a woman that religion has rejected. مذهب او رو طرد کرده. And he waits in the hot desert sun for this woman. و در بین آفتاب تند وسط ظهر منتظر این زن میمونه. And he awakens destiny inside of her. و در درون این زن خواندگیش رو بیدار میکنه. The prophetic word awakens destiny inside of people. کلام نبوت خواندگی ها رو بیدار میکنه. It begins to open your eyes to things you never would have thought of. چشمان شما رو باز میکنه درباره چیزایی که تصورش رو نمیکردید. Things you never would have dreamed possible. چیزایی که فکر نمیکردید امکان پذیر هستش. But something awakens in your spirit. ولی یه چیزی در درون شما بیدار میشه. And it's not just an empty word. یه کلام تو خالی و پوچ نیست. It is full of power. پر از قدرته. It is pregnant. در واقع مثل یک زن باردار هستش. یعنی قدرت زندگی و حیات داره. So that when it hits you, وقتی این کلام نبوت با شما ملاقات میکنه، it begins to birth things in the spirit. مثل یک تولد تازه، مثل یک نوزاد در درون شما یه چیزی رو متولد میکنه، به وجود میاره. And this begins to work inside of us. و در درون ما شما شروع میکنه رشد کردن و کار کردن. I love what God tells Jeremiah, the prophet. همونطوری که خداوند به ارمیای نبی میگه. He says, "What do you see, Jeremiah?" میگه چه چیزی رو میبینی؟ And Jeremiah says, "I see the branch of an almond tree." میگه که من شاخه از درخت بادام رو میبینم. Well, in the Hebrew, the almond tree was in Hebrew called the watching tree. در عبری کلام درخت بادوم رو به عنوان یک درخت ناظر میدونستند. The watching tree یعنی درختی که تماشا میکنی یا ناظر هستش. And so God says, "You've seen correctly." تو درست دیدی. Because I'm watching over my word to perform it. میگه من دارم به کلامم ناظر کلامم هستم که آنچه که بیان کردم به عمل برسونه. My eyes are on what I have said. چشمان من بر روی آنچه که گفتم هست. And it will not return to me void. و به من پوچ یا تو خالی بر نمیگرده. He says, "Where are the prophets that spoke this word?" میگه اون نبیانی که این کلام رو گفتن کجان؟ He says, "They're dead." مردن. He says, "But the word is still alive." ولی کلام هنوز زنده است. Because the word is greater than our lifespan. به خاطر اینکه کلام خدا ماورای زندگی کوتاه ماست. And there are things that God has declared for this time, for this generation. و چیزهایی هستش که خداوند برای این ایام، برای این نسل بیان کرده. There are things that previous generations didn't walk in. چیزهایی هستش که میدونی نسل‌های گذشته درش صحبت نکردن و کار نکردن. There were things that were available but they didn't step into it. چیزایی بود که براشون فراهم بود ولی اونها بر طبق عدم باور ازش بهره مند نشدن. A perfect example is Israel coming out of the wilderness. مثال اسرائیل که از صحرا میاد بیرون. The generation that went into the promised land, اون نسلی که وارد سرزمین موعود شد، that was the second generation. نسل دوم بود. God spoke to the first generation. خداوند به نسل اول صحبت کرد. This land is yours. این سرزمین مال شماست. That was the debar of God. اون دبار بود، یعنی اون کلام زنده خدا بود. But what did they do? ولی چیکار کردن؟ They said the enemy's too big. دشمن ما خیلی بزرگه، قولند. We're too small. ما کوچیک هستیم. It never happened. هیچ اتفاق نمیافته. So that generation did not lay hold of what God said was possible for them. اون نسل نتونست بگیره و دستگیر بکنه دبار خدا رو، اون کلام خدا رو. But the word still was active in the spirit. ولی دبار یعنی اون کلام خدا هنوز فعال بود در روح. The word did not die with that اون generation. کلام هیچ وقت نمرد در اون نسل. اون نسل مرد ولی کلام نمرد. The next generation picked up that word. نسل بعدی اون کلام رو برداشت
And they began to walk into the promises of و God. با اون کلام وارد سرزمین موعود شدن. This is something that's happening in this day and age. و این امروز داره در این نسل و این ایام انجام I میرسه. love what God says in Joel chapter 2, در یوئل فصل دوم ببینیم خداوند چی میگه. where he says, I'm restoring the years that the locusts have eaten. Let me read that word because it's a very powerful word. It's in Yoel, Joel, and let me see, Eunice, Zechariah, Malachi. Yep, there it is. فصل دوم یوئل. And what verse is that? It's 2, let me see, it might be around 28. Let's see, 25 or 28. No, that's I only have 16 verses there. Joel chapter 2, Yeah. verse 25. Oh yeah, I hit Amos. Yeah, that's different. Okay. Joel, فصل دوم یوئل 2 آیه 25. Can you say it in English, please? Just the first part there, he says, so I will restore to you the years that the swarming locusts have eaten. و در فصل دوم آیه 25 میخونیم که میگه خداوند میگه there it is. خداوند میگه و سالهایی رو که ملخ و لعبه و سوس و سن یعنی لشکر عظیم من که من بر شما فرستاده بودم خوردم به شما بر خواهم نمود. So he says, I'm going to restore to you the years that have been stolen. میگه من اون سالیانی که از شما دزدیده شده رو به شما برمیگردونم. I'm going to restore to you what generations haven't walked in. من به شما چیزهایی که نسل‌های گذشته نتونستن ازش سهیم بشن رو به شما برمیگردونم. And one of the things that God is doing right now و یکی از کارهایی که خداوند داره در این ایام انجام میده is the words that have been prophesied throughout history. کلماتی که نبوت شده در تمام نسل‌های گذشته. Things that generations past didn't walk in. کلمات و نبوت‌هایی که نسل‌های گذشته در اون قدم بر نداشتند. Even things that they did walk in, but it was stolen. یا چیزایی که درش قدم برداشتن ولی از اونها دزدیده شده. I mean, think about all the outpourings and all the things in history. تمام اون بیداری‌های روحانی رو در نظر بگیرید که در تاریخ انجام شده در ایام مختلف و گوناگون. And there's something on the heart of God to restore those things because that word is still active. ولی یه چیزی در قلب خداوند هستش که میخواد همه اینها رو دوباره تازه کنه چون کلام او فعال و در حرکته. And I love that, it doesn't say I'll restore to you the fields the locusts have eaten. نمیگه که من اون مزرعه رو یا اون زمینی رو که ملخ‌ها و غیره خوردن رو بهتون برمیگردونم. I mean, locusts eat fields. آره دیگه ملخ‌ها چی میخورن؟ ملخ‌ها محصول و کشتار رو میخورن و زمین رو میخورن. But he says I'm going to restore to you the years, the time. ولی خداوند میگه من زمان رو به شما برمیگردونم نه زمین رو یا محصول زمین رو. That's a very interesting point. And why? Why does he say that? چرا میگه سالها؟ Yeah, that's interesting. Why? Because if it was just about the field, اگه فقط بازسازی یا بازرسوندن مال سرزمین یا زمین یا محصول زمین بود and I don't know how this translates, but like let's just say 10 acres of wheat. مثلا اگه میگفت من 10 اکر یا 10 هکتار گندم بهتون برمیگردونم چون ملخ‌ها خوردن این 10 هکتار. The locusts eat the 10 acres of wheat. ملخ‌ها میان این 10 هکتار رو میخورن و میرن. God could say, I'll give you 10 acres of wheat back. خداوند میگه که من 10 هکتار از زمین گندمتون برمیگردونم. But God doesn't just see 10 acres of wheat. ولی خداوند 10 هکتار زمین مزرعه گندم فقط نمیبینه. God sees the seeds. خداوند اون دانه ها رو میبینه. God sees the potential. خداوند اون پتانسیل رو میبینه. What could that field have produced had it never been stolen? نه تنها یعنی سوالی که برای خدا وجود داره که میخواد بازسازی کنه این که اگر خورده نمیشد این زمین 10 هکتاری چقدر میتونست در طول زمان تولید بکنه. So it sees the generational production of that land. And so and what I've always talked is that when God sees us, he sees generations. Sure. He doesn't see one, he sees generation. Sure. پس همونطوری که قبلا هم درس دادیم این است که خداوند یک نسل رو نمیبینه، نسل‌ها رو میبینه. خداوند نسل‌ها رو میبینه. خداوند در بازگردوندن اون برکت اون زمین محصول اون زمین رو در طول نسل‌ها میبینه و خداوند در واقع برکت نبوتش رو برای نسل‌ها میذاره. So we can always say that the prophetic word is for generations. Yes. Not just, because it's timeless. به خاطر اینکه در زمان محدود نیست. It's not limited to time. It's right. It's timeless. And in this example of Joel 2. Can I say this? Yeah. And this happens to me. So you prophesy over a person,
and the person, and I've happened to me, says, well, this hasn't happened in my life again, or this person died. And this happened. I said, listen, you don't understand. The prophetic word is not just for a generation, it's for generations. Right. Not just for that man, it's for his entire family. If that is not fulfilled in him, that word continues to operate until it is fulfilled in some part of his generation. Right. It's working in the spirit until somebody grabs it. Yeah. So مثلا and I'm going to explain that to them because I get called on it as if we're limited to a person or generation. Well, all the Old Testament prophets did the same. بعضی میان میگن که مثلا ما برای یه نفر نبوت کردیم و این نبوت در زندگی خود اون شخص هنوز به انجام نرسیده یا انجام نمیشه و شخص میمیره و میره. بعد میگن نه اون نبوت دروغینه، ولی فراموش نکنین نبوت خدا برای نسل هاست. نبوت خدا محدود به مقطع زمانی نیست. نبوت خدا برای ایام و نسل ها گذاشته شده و نبوت خدا اگه واقعا از قلب خدا جاریه حقیقت و زنده است و حرکت میکنه تا یکی از اون نسل اون شخص این حقیقت رو میگیره و با اون حقیقت چیکار میکنه؟ زندگی میکنه و اون رو به عمل میرسونه. چون خداوند ناظر کلام خودشه و مطمئن میشه که کلامش به انجام برسه. پس بنابراین شنونده نبوت نباید فقط نبوت به خودش محدود کنه، بس در نظر بگیره که خداوند نه تنها خود اون شخص رو میبینه بلکه نسل‌های پشت اون شخص هم میبینه و داره نبوت رو برای کل ایام انجام میده. بنابراین خدا رو شکر میکنم که نبوت‌های ما فقط برای یه نفر نیست، برای نسل‌های اون شخص هم هستن. You know, I've seen actually that happen where, you know, people say, well, I prayed for this person and this person actually, didn't fulfill the promise and they died, having not seen the promise. Yet it's like sometimes it's like that's it, the promise is dead. No. The man is dead, not the word. Right, right. The prophet. And it's exactly what God tells Jeremiah. و همین هستش که خداوند به ارمیای نبی میگه. He says, where are the prophets that spoke the word? اون نبیانی که این کلامات گفتن کجا هستن؟ He said, where are the people that he spoke it to, your fathers? اون آدم‌هایی که این کلمات رو شنیدن کجا هستن؟ Jeremiah says they're dead. ارمیا میگه همشون مردن. And God says, but my word is not. میگه ولی کلام من نمرده. It is still working in the spirit. هنوز در دنیای روح داره کار میکنه. And so going back to Joel 2 with the years. بنابراین وقتی به یوئل 2 نگاه میکنید درباره سالها، God doesn't only want to restore what was lost. خداوند نه تنها میخواد چیزی که از دست رفته رو برگردونه. He wants to restore what it should have produced had it never been stolen to begin with. خداوند میخواد چیزهایی که میتونست تولید بکنه این زمین در طول ایام رو هم برگردونه. And so this is a little bit of a sidetrack, but I feel this prophetically to declare this. بنابراین با اینکه شاید مطمئن 100% به متن حرفمون ربط نداره ولی میخوام از نظر روحانی احساس میکنم بس این رو بیان کنیم. A time that you've wasted in your life. زمانهایی که در زندگیت هدر دادی. Things in your nation that have been wasted, time. چیزهایی که در امت ما به هدر رفته به خاطر زمان. Things that were stolen from your life or from your family or your city or nation. چیزهایی که از شما دزدیده شده در ایام زمان. This is the time to begin to call for heaven's justice. الان وقتی هستش که عدالت آسمان رو بطلبید. For the restoration of things. برای برگشتن تمام این چیزها. And you might say, God, I wasted so much time. شاید برگردی بگی خدای من چقدر از زندگی ما هدر دادم. Oh, look at my nation. Look at the condition that it's been in for centuries. ببین نگاه کن به امت من در ایران که چقدر در بدبختی و فلاکت هستن. I'm calling for justice. الان عدالت آسمانی رو میطلبم. I'm calling for restoration. من از خدا میخوام که همه چیز رو دوباره بسازه. Restore the years the locusts have eaten. اون سالیانی که ملخ‌ها از ما دزدیدن رو برگردون پدر. Produce in my nation what should have been produced had we never gone astray. تولید کن در امت من هر چیزی که میبایست تولید میشد اگه ما راه اشتباه رو نمیرفتیم. Isaiah 42:22 says this. اشیا 42:22 اشیا 42:22 این رو میگه. These are people that have been robbed and stolen from. اینها مردمی هستن که از آنها دزدیده و ربوده شده. He says and no one cries out restore. ولی هیچ وقت هیچ کس ندا نمیکنه بازساز. Nobody says justice. هیچ کس نمیگه عدالت. And I just want to declare that we will start speaking heaven's justice over our nation. ولی ما از امروز ندا میکنیم عدالت آسمانی برای امتمون. Restore everything that's been stolen. هر چی که از ما به عنوان یک امت ایرانی دزدیده شده باز برگردون پدر. And it's like the woman in 2 Kings chapter 8. مثل همون زنی که در دوم پادشاهان فصل 8 She left by the word of the Lord because there was famine in the land.
او به خاطر قحطی از سرزمین خودش میاد بیرون. 7 years later, she returns. 7 سال بعد برمیگرده. And someone's living in her property. و یک شخصی در زمین و مزرعه اون زن زندگی میکنه. Somebody stole what was rightfully hers. یه چیزی که مال اون بوده یکی دزدیده. She goes to the king. میره نزد پادشاه. And the king is amazed because he was just asking Elisha's servant, tell me about the woman whose son was raised from the dead, and that was her. و پادشاه شوکه میشه به خاطر اینکه از الیشع نبی پرسیده بوده درباره اون زنی که پسرش رو خداوند زنده کرده بود به من بگو. And so she comes for justice. و حالا همون زن میاد در حضور پادشاه میگه من عدالت میخوام. And the king appoints an officer. و پادشاه یک مسئولی رو به ایشون واگذار And میکنه. he says make sure that she gets her home, her land, and 7 years of what her land produced. میگه مطمئن بشه که هم خونش، هم مزرعهش و هم 7 سالی که این مزرعه میتونست تولید بکنه رو بهش برگردون. That's incredible. واقعا باور نکردنیه. Because he says everything that her land produced to the last 7 years that she didn't receive. اون 7 سالی که این مزرعه تولید کرده بود که این زن به دریافت نکرده بود. Make sure she gets all of it. مطمئن بشه که دریافت بکنه. So when God's idea of justice is not just get back what was stolen. میدونین فکر خداوند در آوردن عدالت محدود به این نیستش که چیزی که از شما دزدیده شده رو فقط به شما برگردونه به همون معیار و مقدار. It's get it back with compound interest. برش گردون با چی؟ بهره. Amen. And Yes, that's the that's good. power of a prophetic word. و این قدرت کلام نبوت هست. Where we begin to declare this God is restoring in our land. وقتی که اعلام میکنیم خداوند داره برمیگردونه به سرزمین ما آنچه که ازش دزدیده شده. That God is, we begin to speak over ourselves, our family, our city, our nation. وقتی شروع میکنیم روی خانوادهمون، روی فرزندانمون، روی امتمون اعلام کردن. This is the power of the prophetic to declare restoration. این قدرت نبوت وقتی که قدرت بازسازی در دهان نبی قرار داره. So the power of restoration is in the mouth of the prophet. Yes. So قدرت بازسازی و restoration در دهان نبی قرار گرفته. That's good. And one of the things that I love. Yes. یکی از نکاتی که خیلی دوست دارم The spirit that was reserved for the prophets in the Old Testament. اون روحی که برای نبیان عهد قدیم رزرو شده بود یا کنار گذاشته شده بود And came upon the prophets at times. بعضی وقتا بر روی نبیان عهد قدیم نازل میشد. That spirit now resides inside of us. حالا همون روح در درون ما مقیم ساکن هستش. Yes. So that you may say, well, I'm not a prophet, Ryan. و بعضی میگن که من که نبی نیستم رایان. No, but the same spirit is not only on you, but in you. ولی اون روح در درون همه ما ساکن هستش. You may not have that governmental office in the church. شاید اون پوزیشن مثلا اقتدار یا پوزیشن رهبری رو در کلیسا شاید نداشته باشی. But you have the authority to speak from the heart of God. ولی شما این توانایی رو دارید که از جانب دهان پدر صحبت بکنید. The spirit of revelation that we read about in Ephesians 1. اون روح مکاشفه که در افسوسیان خوندیم. That's what would come upon the prophets at times. که این روح بر روی نبیان خدا نازل میشد. Now it's in us. حالا در ما قرار گرفته. All of us who are believers تمام ما که چی هستیم؟ ایمانداران هستیم. are called to release the debar of God. که خوانده شدیم که دبار یعنی کلام خدا رو And to see the restoration of God in nations. و بتونیم ببینیم که خداوند چگونه امت‌ها رو دوباره بازسازی میکنه. And here, let's look at this in Okay. Isaiah 55. So در اشعیا 55 با هم دیگه دوباره میخونیم. Let me bring it here for a second, please. Yes. Okay, for 1 second. It's Isaiah 55, Yeah, 11. 55:11, sure. Okay, 55. Okay, got it. Two things it says the debar word does. دو کاری که کلام خدا یا دبار خدا انجام میده. In verse 11. در آیه 11. First it says it will accomplish. میگه که همچنان کلام من که از دهانم صادر گردد خواهد بود. And okay. So this word accomplish Let me just read the whole thing because I think okay. So همچنان کلام من که از دهانم صادر گردد خواهد بود
نزد من بی ثمر نخواهد برگشت، بلکه آنچه را که خواستم به جا خواهد آورد. It will accomplish. به جا خواهد آورد. این کار اولشه. اون کاری که میخواد به جا میاره. The word accomplish here, it means to form or to fashion. در عبری معنی که فرم و شکل میده. It actually means that when the word comes forth, وقتی که کلام میاد و پیش میره، it will begin to form and fashion things that aren't there. شروع میکنه شکل دادن به چیزهایی که اصلا وجود قبلا نداشتن. Or if something is in a certain shape, that word will reshape it. اگه یه چیزی به اون شکلی هستش که نباید باشه، اون رو تغییر شکل میده، به شباهت شکلش چیزی که باید باشه در میاره. So let's say there's a nation that's in this condition. حالا فکر کنید یه امتی هست در یک محیط، در یک شکل و صورت بسیار افتاده، Or a person's life or a church. یا یک کلیسا یا یک شخص که بسیار در هم بر همه، یعنی افتاده است. When you speak the true word of God, وقتی شما کلام حقیقت خدا رو بیان میکنی، the debar of God will begin to reshape things. دبار خدا یعنی کلام خدا شروع میکنه تغییر شکل دادن. It will refashion things, or if it doesn't exist, it will fashion it or create it. و اگر هم وجود نداره برای تغییر شکل، به وجود میاره که بهش شکل بده. And so that's very powerful. I love that. چیز خیلی بسیار عجیب و قدرتمندی هستش. Yes. The second thing it says here نکته دومش is that it will prosper in the thing which I sent it. و برای آنچه را که فرستادم کامران خواهد گردید. Now the word prosper there, it means to rush. حالا کامران یعنی که جهیدن، یعنی جهیدن یا در واقع دویدن یا راشینگ به انگلیسی معمولا اینه که وقتی یکی میدوه با هیجان. Yeah, to advance or to push forward. یا یه چیزی رو با جلو هل دادن یا جلو بردن. But it also means to break out. و همون شکل هم یعنی یه محدوده ای رو ازش گذشتن، محدوده ها رو شکستن و از محدودیت ها عبور کردن. It's like a seed that's inside of hard ground. مثل یه دونه دانه میمونه که در یک زمین سخت و سفت گیر کرده. That seed, when it prospers, it means it's broken through the hard ground. وقتی که کامران میشه این دانه، یعنی که از اون زمین سفت و سخت عبور میکنه و اون رو میشکافه و جوونه میزنه. So the debar word of God, و بنابراین دبار یعنی دبار کلام خدا. it fashions things. شکل میده به همه چیزها. It creates things. به وجود میاره. And it breaks forth. و بعد میشکافه و میشکنه صدها مانعها رو. And so whenever God speaks a word, وقتی که خداوند یک کلامی رو بیان میکنه and we begin to echo that word, و ما شروع میکنیم همون پیام رو یا همون کلام رو تکرار میکنیم، this is what begins to happen in the earth. در روی زمین این اتفاق میافته. And the reason we haven't seen as much transformation in nations, دلیلی که ما هنوز این ترانسفورماسیون یا این تغییر و شکل و هویت در امت هنوز ندیدیم، because we've been speaking what's obvious rather than speaking the word of the Lord. ما آنچه که واضحه رو بیان کردیم، نه آنچه که حقیقت کلام هستش. But that's changing. ولی این داره تغییر پیدا میکنه. But thank you. Our time is up. وقتمون تمام شد. پس بنابراین میخوام که تا هفته آینده درباره این کلماتی که شنیدید، این آیاتی که شنیدید فکر بکنید. خیلی مهمه که نبی عهد جدید با کلام حقیقت خدا یکی بشه و اون وقت در واقع در خدا در آسمان و زمین کامیابی و پیروزی رو بیاره. تا هفته آینده.